Bir senedir beklediğim Whistler'e geri geldim. Bu 3. gelişim. Burada bindikten sonra insan başka bir yerde pek binesi gelemiyor. Zaten artık İstanbul'da binmeyi de bıraktım bisiklete. Neyse bunları detaylı anlatacağım. Şimdi bu 3. günü. İlk gün zaten yarım gündü. Dinlendim. Dün bir bindim ama açıkçası çok da fazla binemedim çünkü aşırı yorgunum. 10 saat fark var Türkiye ile. Hem uyku düzenim bozuldu hem de bu irtifa yüzünden açıkçası nabzım fazla yüksek atıyor. O yüzden dinlenerek biniyorum. Şimdi bir yere oturayım. Size biraz bilgi vereyim. Daha detaylı konuşuruz. Evet, dediğim gibi Whistler'dayız. Şu nabız olayı, 200 olayını ben de bilmiyorum. Şimdi baktım, normal yürürken falan da 120 çıkıyor nabzım. Oysa ki benim nabzım böyle 60-70'lerde olan bir nabızdı. Herhalde irtifadandır diyorum. Neyse, Whistler. Eğer bisiklet sporuyla uğraşıyorsanız mutlaka ve mutlaka hayatınızın bir evresinde bence kesinlikle ve kesinlikle burayı ziyaret etmeniz lazım. Çünkü burası çok özel bir yer. 50'nin üzerinde parkur var ve bu parkurların hepsi birbiriyle entegre. Yani o yüzden mesela freeride denilen daha yumuşak böyle atlamalı rampaların olduğu, ki benim daha çok sevdiğim parkurlar öyle. Bir de teknik parkurlar var. Bunları entegre edebiliyorsunuz birbirine. Neyse burası sadece bisiklette değil, yani burada trekking yapanlar var, zipline yapanlar var, ATV turu, bir sürü ulusal park var etrafta, göller, göletler. Yani sonsuz bir doğa. Zaten Kanada doğasıyla meşhur bir yer. Çok fazla uzatmayayım. Bugün bineyim biraz. Sonra size bu dağ bisikleti sporu ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü genel Türkiye'deki bana karşı olan tavır, oğlum yine mi gidiyorsun, sakatlanacaksın, yapma etme. Yani sürekli sanki bu spor inanılmaz tehlikeliymiş. Hatta birazcık da böyle biraz serseriymişsin gibi bir yaklaşıma maruz kalıyorsun. Aslında öyle değil. Şimdi göreceksiniz burada. 6 yaşında çocuklar anneleri babaları olmadan burada parkurda bisiklete biniyorlar. Kayak sporu gibi yaklaşılıyor yurt dışında. Ki kayaktan çok daha da güvenli bir spor. Neyse uzatmayayım. Ben biraz bineyim, soluklanayım. Ondan sonra size birazcık daha detaylı bilgi verir. Biraz da Whistler'ı tanıtayım. Bir düşme yaşadım. Aslında şöyle, bir tane bel çantası takıyorum. O bel çantasının da bir su sistemi var. Böyle belinin önünden bir hortum geliyor. Mıknatısla da kenarına tutunuyor. Görüyorsunuz orada 3 tane rampa atlıyorum arka arkaya. Son rampada muhtemelen o mıknatısından kurtuluyor ve düşüyor. 3. rampaya gelirken de böyle çömeliyorsunuz rampadan çıkmadan önce. O çömelme sırasında o hortum zincirime sıkıştı. Motorda da en çok korktuğum şey bu sırt çantalarının bel bağlama halatları var. Onlar bazen sarkıyor. Bir sürü öyle video izledim. Zincire takılıyor ve çok korkunç şeyler oluyor. İşte bisiklette başıma geldi. Evet ama bisiklet gerçekten güvenli. Yani kayak ve snowboard gibi sporlar daha güvenli zannedilse de aslında bisiklet sporu çok daha güvenli. Öyle olmasa zaten burada herkes deli gibi bisiklete binmez. Yani Kanada'da gerçekten bence arabadan daha fazla bisiklet var. Göreceksiniz insanlar yolda sürekli bisikletleriyle gidiyor. Yani ve yaşları 5-6-7 yaşında çocuklar anneleri babalarıyla beraber geziyor. Ve burada şöyle bir durum var. Mesela şu an ben Alta Lake diye bir yerdeyim. Alta Gölü. Gölün etrafında da enduro parkurları var. Ve burada torun tombalak herkes bisiklete biniyor. Yani bu bizde şey var ya, oğlum yapma düşeceğim bir yerini kıracaksın. İşte böyle sporcu yetiştiremiyoruz. Ve bu yüzden de yani gerçekten özellikle bu yeni nesil sporlardan bir türlü sporcu çıkaramıyoruz. Ne var? BMX var. Dağ bisikleti var. Bunlar bir de 96'dan beri, gerçi BMX daha sonra da dağ bisikleti
96'dan beri yaz olimpiyatlarına dahil olmuş durumda. Bizde mesela tesis yok. İşte ben o yüzden İstanbul'da binemiyorum. O yüzden motocross'a geçtim. Çünkü bu işi yapmak için özellikle downhill denilen, yani bu benim yaptığım bisiklet sporunu yapmak için mutlaka bir lift lazım. Telesiyej. Yoksa öyle işte 45 dakika pedal çevir, yukarı çık, 5 dakikada aşağı in. Zaten günde 2 tur yapabiliyorsun. Yukarı çıkarken bütün enerjin bitiyor. O yüzden bizde bu sporlar maalesef gelişmiyor. Koca dağlarımız var. Kartalkaya, Kartepe, Uludağ, Erciyes var. Daha nice dağlarımız var ama yazın buralar ölü. Ya buraların bence şiddetle değerlendirilmesi lazım. Bir kişiden bahsetmek istiyorum. Burak Uzun. İnanılmaz yetenekli bir arkadaşımız. Bu arkadaşımız gerçekten Whistler'da 6 ay bisiklete binse dünya klasmanına girebilecek kapasitede bir sporcu. Ama ne yapıyor? Burak kendi kendine Ankara'da küçük bike park yapmaya çalışıyor. Eymir tarafında kendi kendine parkurlar yapmaya çalışıyor. Halbuki bu eforunu binişine, tekniğine harcasa, ki zaten çok iyi tekniği, de gerçekten uluslararası düzeyde bir sporcumuz olur. Yani gerçekten bu çok haksızlık. Bizde yani futbol var, şimdi yeni bir de basketbol var. Başka da bir şey yok. Şimdi gezime devam edeceğim. 3 senedir dedim ya buraya geliyorum fakat bir türlü etrafı gezme fırsatı bulamadım. Çünkü geliyorsun, deli gibi bisiklete biniyorsun ve inanılmaz bir yorgunluk oluyor. Şimdi birazcık daha dikkatli biniyorum. Kendimi yormamaya çalışıyorum. Dönünce çünkü önemli işlerim var. Gezimi tamamlayayım. Ondan sonra bir yere oturayım. Size yarın bu katılacağım kampla ilgili biraz bilgi vereyim. Biraz da Whistler'ı anlatayım. Konuya oradan devam ederiz. Demin futbol falan diyordum ya. Burası bir ilkokul ve 2 tane futbol sahası büyüklüğünde bir yer var. Yani anlayın. Öyle doğa koleji falan diyorlar. Doğa burada. Çok acayip ya. Gerçekten aklımı kaybedeceğim. Ya öyle medeni bir yer ki. Şimdi normalde ne yapıyorsun? Şehirde motorla giderken aralara giriyorsun falan. Burada utanıyorsun öyle şeyler yapmaya. Neyse. Boklamayalım, memleketimizi seviyoruz. Konumuza geri gelelim. Şimdi bu Whistler'dan bahsedeyim. Bu sırada ne geldi başıma? Scooter'la geziyordum ya, etrafı gezeceğim diye. Scooter'ın bu ön cebi var. Oraya telefonu koydum. Kasiste telefon uçtu. Yere düştü. Arkamdan birinci araba geçti. İkinci araba geçti. Üçüncü çat üstünden geçti. Bugün bu. Dün de dedim ya düştüm diye. Apple Watch. Ya hayatımda hiç telefon kırmamıştım. Burada 2 günde bir telefon, bir saat. Neyse şimdi ya burası bayağı eski ya. 1860'lara kadar uzanan bir mahallesi var. Hiç oralara girip sizi baymayacağım. Burası Kuzey Amerika'nın en büyük kayak merkezi ve aynı zamanda da dünyanın en iyi kayak merkezi olarak geçiyor. 2400 metre zirvenin yüksekliği. Bu Village dedikleri merkezde 600 metrelerde falan. Diyeceksiniz ki ulan o kadar çok irtifa yok. Ama zirveye çıkınca oluyor. Zaten hava değişiyor bir anda. 200 tane kayak pisti var. 37 tane lift var. 250 kilometreden de fazla rota var. Bunlar kayak pisti. Bisikletle karıştırmayın. Bisikletle ilgili bununla ilgili bilgilere ulaşamadım. Ama size yine kabaca bilgiler vereceğim. Saatlik lift kapasitesi, yani saatte 100.000 kişi taşıyabiliyor liftler. Yılda da 2 milyondan fazla ziyaretçi geliyor. Ya Uludağ'a baktım 90 milyon falan diyor. Ya burası dünyanın en iyi kayak merkezi ise
Ve Kuzey Amerika'nın en büyük kayak merkezi ise Uludağ nasıl 91 milyon ziyaretçi alıyor? Diyeceksiniz ki işte oraya normal Araplar falan da ziyarete geliyor. Buraya da insanlar başka işler için ziyarete geliyor. Yani başka işler dediğim işte ne yapıyor? Yürüyüş yapıyorlar, zipline yapıyor, ATV yapıyor, motocross yapıyor, enduro bisiklet sürüyor. Neyse vesaire vesaire. Sırada biraz not aldım da onlara bakıyorum. Şimdi bisiklet parkına geri gelelim. 98'de açılıyor bisiklet parkı. Yazın aktif olarak işleyen 12 tane lift var. Demiştim 50'den fazla rota var. Bu rotalar ikiye ayrılıyor. Bir teknik rotalar var, bir de flow ride denilen böyle yumuşak gidiyorsunuz. Atlamalar, rampalar falan oluyor. Ve bunları birbiriyle entegre edebiliyorsunuz. Bunları daha önce anlatmıştım. Bu Top of the World diye bir yer var. Yani en zirveye çıktığınız nokta. Dünya Enduro Şampiyonası orada yapılıyor. Oradan aşağıya inmek 1,5 saatinizi falan alıyor. Zaten o 1,5 saat indikten sonra sanmayın öyle deli gibi 5 tur daha yapabileceğinizi. Zaten çok yorucu. Başka? Şimdi şöyle bir harita veriyorlar parka geldiğinizde. Şöyle göstereyim. Burada bütün rotaları görüyorsunuz. Hangi rotaları birbirine bağlayabilirsiniz? Nereden nereye gidebilirsiniz? Ayrıca şöyle güzel bir şey yapmışlar. Yanlış harita bu ya. Neyse, o harita yok yanında. Bu tarafta size kademe kademe hangi rotaları sürebileceğinizi gösteriyor. En tepede en zoru var, en altta en kolayı var. Neyse sırasıyla o rotaları uyguluyorsunuz ve o rotaları sürdükçe de aslında güveniniz yerinize geliyor. Şimdi bu parkla ilgili söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Ya ben çok iyi bisiklete biniyorum. İşte ben üst seviyeyim falan, hiç öyle bir şey demeyin. Mutlaka en basitten başlayın. Çünkü burada sürüş biraz farklı. Dedim ya, bu biraz kayak sporuna benziyor. Ya bu nasıl kayağı yapacağınız zaman gidiyorsunuz, ders alıyorsunuz. Ya öyle ya Allah bismillah deyip bayır aşağı salmıyorsunuz kendinizi. Bu da öyle. Bir bakıyorsunuz böyle 50 yaşında adam sizden daha hızlı ve daha akıcı gidiyor. O yüzden eğer imkanınız varsa eğitim almanızı tavsiye ederim ya da bu sağdaki rota şemasına göre sürmenizde fayda var. Şimdi ben burada bahsettim, Summer Gravity Camp diye bir kampa katılıyorum. 3 senedir geliyorum bu kampa. Burada Andrew Shandro. İki kere Red Bull Rampage'i kazanmış bir atlet. Onun kampı bu. Kamp da bu. İnanılmaz faydalı. Yani gerçekten ben ilk geldiğim bir haftada o kadar fazla aşama kaydettim ki. İşte bu yüzden mutlaka eğitim almanız gerekiyor. Yani imkanınız varsa alın. Yoksa da dediğim gibi şemayı takip edin. Şimdi buraya gelmek çok kolay değil. Biraz külfetli.
Daha önce ben Türk Hava Yolları ile geliyordum. Fakat bu sene şeyi fark ettim. Air Canada ile geldim ve gerçekten Türk Hava Yolları'nın yarı fiyatı. İstanbul'dan Frankfurt'a uçuyorsunuz. Frankfurt'tan direkt Vancouver'a geliyorsunuz. Türk Hava Yolları'nın bir de şöyle bir problemi var. Türk Hava Yolları Toronto aktarmalı geliyor ve Toronto'daki bağlantılı uçuşta 1 saat gibi bir süre bekliyorsunuz. Belki değiştirirler ileride ama bunu mutlaka kontrol edin. Orada da bagaj mutlaka ve mutlaka Toronto'da kalıyor ve ertesi günü geliyor. Başıma geldi, o yüzden söylüyorum. Eğer bağlantılı uçacaksanız bu bağlantılar arasında yeterli sürenin olmasına mutlaka dikkat edin. Konaklama fiyatları şöyle. Eğer kalabalık gelip Airbnb yaparsanız çok makul ama tek başınıza gelirseniz $100 civarı, 100-120 dolarlar. Daha ucuzu var mı bilmiyorum ama varsa da yani öyle $100'ın altında bir yer bulabileceğinizi zannetmiyorum. Ama 4 kişi gelip bir tane $200 Airbnb tutup ya gecesini $50 getirebilirsiniz. En mantıklısı da bence bu. Şimdi yarın kampa başlıyorum. Gideyim yatayım, dinleneyim. Gerçi bu saatte de yatılmaz ama acayip uykum var. Yarın görüşürüz. Try to do all of our heavy braking. I'm feeling as good as your luck, shining like a moon ring. I can hear you chit-chat. I'm high on catching your drift, looking down the blacktop, sticking to my flip-flop. Give me that heat. Looking for the action, causing a reaction. I just want the skyline. Living in your moment, loving on your own. I just want the skyline. Nobody got style like
Sağ salim kampı bitirdik. Sizi çok fazla baymak istemedim o görüntülerle. Ama videonun sonunda izlemek isteyenler olursa ham görüntüleri paylaşacağım. Parkurları görürsünüz. Nerelerde sürdüğümüzü görürsünüz. Her neyse, şimdi bugün Ironman var. Daha doğrusu bugün değil de yarın var ama Ironman nedeniyle bütün yollar kapalı. O yüzden buraya erişim imkanı yok şu an. Aynı zamanda çıkış imkanı da yok. O yüzden sabah 5.30'da çıkmış olmanız gerekiyordu. Ben şimdi bir 4 gün kadar daha kalacağım. Kamp bir sonraki grupla bir 2 gün kadar daha süreceğim. Çünkü bu düşman vardı ya, o düşme yüzünden bir gün süremedim. Andrew da, programın direktörü, gel dedi, bizde takıl dedi. Birazcık daha sürersin dedi. Benim için de iyi olur. Bu sırada düşerken aslında zincire takılmamış hortumum tekerin arasına girmiş. Bu benim Raylo 360 kameram var. Onunla kamerayı çevirip bir baktım. Öyle gözüküyor daha doğrusu. Tekere girmiş gibi gözüküyor. Şimdi saydım. Burada 77 tane parkur varmış. 50 demiştim ama 77'ymiş. Fakat bunların hepsini süremiyorsunuz. 10 kadarı ProLine diye profesyoneller için ayrılmış ve yarışmalar için ayrılmış parkurlar. Bu bir lifte çıkarken sürekli görüyorsunuz. Böyle devasa rampaların olduğu bir parkur var. Orada her sene Crankworx etkinliği adı altında Red Bull Joyride yapılıyor. İstiyorsanız bir fikir sahibi olun diye bu Crankworx etkinliği ile ilgili size videoyu izleteyim. Jill Kidner stomps her authority once again. Nikolai Rogakin wins the Triple Crown of Slopestyle! The king of Crankworx, Sam Blankensob. Bu Joyride'da sadece 22 sporcu yarışıyor ve inanın her sene o parkuru sıfırdan yapıyorlar. Çünkü etkinlik bittikten sonra o parkuru düzlüyorlar. Çünkü kışın burası aynı zamanda kayak merkezi olduğu için bütün bu parkurlarda kayakçılar ya da snowboardçular da kullanıyor. O yüzden bu parkurları tamamen yok ediyorlar. Her sene baştan yapıyorlar. Neyse, sağ salim bitirdik. Bir 4 günüm daha var gerçi ama bir şey olmaz. Bundan sonra daha keyifli sürüşler yapacağım. Kendimi zorlamayacağım. Bu videoyu burada bitireyim. Sizi de ham görüntülerle baş başa bırakayım.
No, it's okay.
Yeah, it's like a work of art. Swing, dropping my heartbeat. You hook me with the velvet rope. People lined up, wanna look, but they can't touch. Ooh, give me that heat. Looking for the action, causing a reaction. I just want the sky like living in your moment, loving how you own it. I just want the sky like nobody got style like you. Nobody got style like you. Nobody got style like you. Nobody got style like you, like you. The swagger that I want, the style that I need, baby, won't you give it to me? The power in your groove, I'm loving every move, baby, won't you give it to me? Nobody got style like you. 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 Looking for the action, causing a reaction. I just want a style like living in your moment, loving how you own it. I just
a style like. Nobody got style like you. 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 Like you. That I want, the style that I need, baby, won't you give it to me? The power in your groove, I'm loving every move, baby, won't you give it to me? Nobody got style like you, nobody got style like you. Nobody got style like you, nobody got style like you. Nobody got style like you, nobody got style like you. Nobody got style like you, nobody got style like you. Looking for the action, causing a reaction, I just want a style like. Living in your moment, loving how you own it, I just want the style like. Nobody got style like you, nobody got style like you. Nobody got style like you, nobody got style like you, like you. That I want, style that I need, baby, won't you give it to me? The power in your groove, loving every move, baby, won't you give it to me? Nobody got style like you, nobody got style like you. Nobody got style like you, nobody got style like you. Nobody got style like you, nobody got style like you. Nobody got style like you, nobody got style like you. Looking for the action, causing a reaction, I just want a style like. Living in your moment, loving how you own it, I just want the style like.